السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hepinizin bildiğiniz gibi geçen günlerde ben Kanada turuna gittim. Aşağı yukarı 6 haftalık bir program vardı. Yüce Allah'ın lütfuyla her bakımdan bu tur başarılı geçti. Cemaat programları bakımından ve yabancılarla yapılan programlar bakımından her bakımdan başarılı geçti. Kanada'nın Jalsa Salana'sından sonra oranın Jalsa ile alakalı olarak insanların fikirleri, yorumları ve düzenleme ile olarak sözler ve Allah-u Teala'nın lütufları üzerine teşekkür. Ben orada hutbede yapmıştım Jalsa'dan ikinci gün sonra, bir gün sonra, ertesi gün. Bugün geri kalan programlar ve değişik işlemler vardı. Onlardan biraz zikredeceğim. Yüce Allah'ın lütfuyla Kanada'nın cemaati dahi dünyanın birçok diğer cemaat gibi ihlas ve vefada çok ilerleyen cemaatler arasındadır. Yüce Allah'ın lütfuyla hem gençler, genç oğlanlar ve genç kızlar cemaat görevleri için ilerleme ruhunu taşıyorlar. Özellikle matbaa ve medya ile alakalı olarak gençler çok iş yapmışlardır. Çok geniş çapta tanıtımı yapmaya çalıştılar. Ve Yüce Rabbimiz onların bu çabalarını meyvelendirdi. Siyasetçiler ve hükümet görevlileriyle önceden dahi tanıtım vardı ve onlarla ilişkimiz vardı. Onu da çoğalttılar bunlar. Fakat bu sefer medya ile alaka kurmak konusunda çok belli bir fark gördüm. Asıl şudur ki bu haliseten Yüce Allah'ın lütfu olmuştur. Bunlar biraz çaba sarf ettiler ve Allah-u Teala çok bereketlendirdi. Aksine bu gençler, bu görevliler kendileri itiraf ederler. Bizim beklentilerimizden çok daha fazla biz cevabını aldık.
ya bunların çabası yalnız şu olurdu ki matbaada bizim bir hakkında bir zikrimiz çıksın, bir haber yayınlansın ki cemaat tanınmış olsun, İslam tanınsın. Fakat matbaa ve medya ve bize dikkat etmiyorlardı. Fakat bu sefer dikkat böyleydi ki medyadaki insanlar bizim arkamızda dolaşıyorlardı. Bize zaman verin. Biz Ahmediye cemaatinin imamını ile mülakat yapacağız ve sorular soracağız. Fakat zamanın kıtlığından dolayı mecbur idik. O bakımdan ne kadar mümkün ise medya ile irtibat kurduk ve mülakatlar yaptık yapabildiğimiz kadarıyla ve diğerlere özür dilememiz gerekti. Şimdi bizim orada medya ki takımın görevidir. Bunlarla özür dilediğimiz medya ile alaka kursunlar ve onlarla görüşerek yine özür dilesinler. Gelecek irtibatlarımız için bu pek gereklidir. Kısacası ben şimdi özet olarak bazı yorumlardan bahsedeceğim. Yüce Allah'ın lütfuyla oradaki 3 yeni camiyi yaptık. Fakat öyle bir fonksiyon vardı ki yabancılar dahi davet edildiler. Parlamentoda dahi bir fonksiyon oldu, bir toplantı. York Üniversitesi'nde dahi ben konuşma yaptım. Toronto'da barış sempozyumu oldu. Calgary'de yine bir barış sempozyumu oldu. Yabancıların önünde İslamiyet'in talimatını ileri sürmem bana nasip oldu. Yüce Allah'ın lütfuyla her yerde insanlar İslami talimatın güzelliğini itiraf ettiler. Daha önce ben özet olarak Toronto'da medyadan bahsedeceğim. Toronto'da 3 mülakat dışında diğer benim meşguliyetlerim üniversitenin zikri geçti. 3 mülakat oldu. Orada Local News Toronto'nun bir temsilcisi vardı. Kanada'nın meşhur bir haber ajansı vardır. Bu mülakat neşredildi ve aşağı yukarı 300 bin insan onları seyretti ve 100 bine yakın online gördüler. Rapor vardı. Aynı şekilde ikinci mülakat BBC'nin oradaki National News Channel'ın kanalın çok meşhur bir jurnalistler, chief correspondent o mülakat yaptı benimle. Daha önce yapıldı fakat 2 hafta sonra kendi programında onu yayınladılar. Ve aşağı yukarı yarım saatlik bir program vardı. Ulusal televizyonda gösterildi. Söylediğim gibi bu en kıdemli jurnalisttir. Çok önemli sayılıyor. İslamiyet hakkında gazetecidir bu. Dünyanın durumları hakkında Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişi konusunda bugünlerde teröristler İslamiyet'in adını kötüye çıkardılar. Bu konuda birçok sorular sordu. Bir kısmını yayınladılar ve bir kısmını yayınlamadılar. Fakat güzel bir haber vardı. Aynı şekilde Globe and Mail adlı bir ulusal bir gazete vardır. Birinci mülakatın zikrini yaptım. CBC tahmin ediyorlar ki 10 milyon Kanadalılar bunu seyrettiler. Bu mesaj onlara ulaştı.
ve sonra gazete vasıtasıyla detaylı haberler yayınlandı ve YouTube kanal üzerinde dahi vardı. Onun vasıtasıyla 1 milyon insana bu haber ulaştı. Sonra konuşmayla alakalı olarak gazeteciler haber verdiler. Üniversitede konuşma vardı. Onu da 500 bin insan seyretti. Ben şimdi gelecek programdan bahsedeceğim. Celsadan sonra birinci program oldu Ottawa'da. Onların başkentidir. Orada parlamentoda bir konuşma oldu. Bütün gün hemen hemen program devam etti. Meşguliyetim vardı. İnsanlarla görüştüm. Başbakan ile ayrıca ben konuştum. Sonra bazı bakanlarla ben konuştum. Çok güzel bir ortamda onların yardımlaşması olmuştur cemaate. Ben ona teşekkür ettim. Sonra orada bir parlamentonun bir salonunda bir program vardı. Toplantı orada 6 bakan katıldı. 57 nasyonal parlamento üyesi katıldı. 11 değişik ülkelerin temsilcileri katıldılar. Büyükelçileri. Amerika'nın sefaretinin ve Libya'nın sefaretinin temsilcileri katıldılar. Ontario'nun bakanı dahi vardı. 30'dan daha fazla önemli kişi bu programa katıldılar. Bunda Chief of Staff vardı. Ordu komutanı. Sonra bir direktör, Canadian Red Cross Kızılbaşı'nın başkanı, RCM'nin komisyoneri, Ottawa Üniversitesi'nin ve Carleton Üniversitesi'nin profesörleri katıldılar. Bazı profesörler katıldılar. Kanada, Amerika'nın bazı profesörleri ve orada bazı düşünürler katıldılar. Orada çok güzel onların kendilerini dünyanın muamelelerini yürüten diyorlar. Onların toplantısı vardı orada. İslamiyet'in talimatının altında beyan etmem nasip oldu bana ve aynı şekilde onların karakterleri ve münafiket yapıyorlar. İki yüzlülük. Yalnız bizi suçlamayın dedim. Ben onu beyan ettim. Kendi işlerinize de bakın. İşinize. Ve sizden dolayı dünyada bazen fesatlar ortaya çıkmıştır. Kısacası sonra onların yorumlarını ileri süreceğim. Parlamento üyesi Jody Segro dedi ki Ahmediye cemaatinin imamının bu konuşması bazı meseleleri doluydu. Nasıl 3. Cihan Savaşı'ndan korunabiliriz? Besbelliydi ki bundan korunmak için birbirimizle yardımlaşmalı ve çaba lazım. Diyor ki bu mesaj bütün dünyaya bunu ulaştırmamız gerekir. Bu programı, bu mesajı. Sonra bir parlamento üyesi vardır. Kevin War dedi ki özet olarak az kelimelerle birçok konuyu aydınlattı. Ben özellikle şundan etkilendim. Ahmediye cemaatinin imamı kendi konuşmasında Kur'an-ı Kerim'in birçok referansını okudu. Bu benim için din bilgisi az olan bir insan için çok mutluluk vericiydi. Ben bilgi edindim. Her bir insan kendi düşüncesine göre bundan bazı puanlar çıkardı, yorumlar yaptı.
ve hatırladı. Aynı şekilde İsrail'in büyükelçisi dahi oradaydı. Diyor ki beşer için önemli bir mesaj idi. Ve bütün dinler birbirlerine nasıl saygı göstermelidirler. Bugün İslamiyet hakkında benim düşüncem değişmiştir. Ve onun değeri dahi çoğalmıştır. Bu konuşmayı neşretmemiz lazım ve çok insanlara ulaştırmamız lazım. Eğer insanlar bu mesaja tabi olurlarsa dünyanın en zor meseleleri dahi hal olabilir. Ben bu konuşmada tahammül meselesini çok sevdim. Ve diğer bütün insanların haklarını verilmeli. İster Müslüman olsun yahut Yahudiler olsun. Herkesin hakkı verilmeli. Sonra immigration mahkemesinin ve orada Sarzfurhan award veriliyor. Onu elde eden mükafatı Joli Saber dedi ki çok açık dilde Ahmedi Cemaat'in imamı bizim eksikliklerimize dikkatimizi çekti ve batıdaki meseleleri aydınlattı ve bazen bunların amellerinde münafıklık vardı dedi. Bunlar haklar vermezler dedi. Sonra parlamento üyesi Rajsheni dedi ki İslamiyet hakkında denildi ki barışsever bir dindir. Ve her kim bunun mesajına tabi olmazsa o doğru Müslüman değil. Aynı şekilde bir parlamento üyesidir. Muazzez Cevahiri zannederim Arabistan'dandır. Bir Arap ülkeden. Diyor ki dünyada nasıl emniyet olabilir? Büyük bir meydan okumasıdır bu. Bugünkü biz konuşmada onu dinledik. Ve onu birlikte halledeceğiz. Aynı şekilde birçok kanal vardı. Mali zorluklar ve terörizm hepimiz onun için çalışmalıyız. Bir parlamento üyesidir ve bakandır da bilgi bakanı diyor ki benim kalbimi dokunan özel bir şey şuydu ki onunla konuştum ben kişisel olarak yorum yaptı. Bir defa dost olursa ebedi olarak dost olur. Konuşmada birçok konudan bahsetti. Mesela barış ve adalet, genç Birleşmiş Milletler hepimiz birlikte çaba sarf etmemiz lazım insanlar için. Diyor ki Ahmedi Cemaati benim için bir aile gibidir. Mutluluk verici, seven bir aile. Aynı şekilde parlamento üyesi Nikola Diorio düşüncesini ileri sürerken dedi ki güzel bir konuşmaydı. Bütün dünyadaki meseleleri özet olarak beyan etti. Dinin arka planında dünyanın meselelerini aydınlattınız. Ahmediye Cemaati çok kuvvetli bir cemaattir ve dini kuruluşlar için bir örnektir. Bize şu yöne dikkat etti ki dini konularda tahammül göstermeliyiz ve terörizmin neticesi terörizm olur. Eğer tahammül edebilirsek, sabredebilirsek büyük bir değişiklik yaratabiliriz. Diyor ki ben diyordum İmam Ahmediye Cemaati gelecek geleneksel sözler beyan ederek bazı kelimeler teşekkür ederek oturacak fakat onun konuşması diyor ki ben ondan daha iyi bir konuşma hiç dinlemedim. Bütün dünyanın karşılaştığı meseleleri aydınlattı. Mesela temiz hava, iktisadi meseleler, iç savaşları, adaletsizlik, bugünkü meselelerin hallini dahi beyan etti. Ve dini konulara girmemeliyiz dedi. Silahın alışverişi olmamalı. Batılı ülkeler bunu yapıyorlar. Bunu dedi. Diyor ki ben bu programa katıldıktan sonra çok memnun oldum. Ve barıştan söz eden birisini dinledim. Bütün dünya
İslamiyet ile tanıtıyor. En güzel yol budur. Alman Büyükelçisi Werner Wand dedi ki Ahmediye cemaatinin imamı geleceğin resmini çizmiştir. Aynı şekilde bir gelecek istiyoruz, barış dolu. Bunun konuşmasından biz öğrendik ki İslam barışsever bir dindir ve biz hepimiz Avrupa'ya gelenlerle birlikte kalabiliriz. Bu konuşmanın en önemli mesajı şuydu: hepimiz dünyanın iyiliği için çalışmalıyız ve şunu kesin kabul ettirmeliyiz ki ama insanlar kişisel olarak kendi hayatını geçirebilsinler. Ben şunu dahi söylediydim, din konusunda hükümetler araya girmemelidirler. Ve bazı meseleler, mesela hicab vardı, tesettür, Avrupa'da sorular sorulur. Öyle sorulardır ki fitneyi uyandıracaklar. Aynı şekilde bir çift imam ve scholar Muhammed Cibar, zannederim bir Arap bir ülkesindendir. Bir caminin imamıdır. O diyor ki ben Sunni bir imamım ve bunu söylemekte asla bir çekincem yoktur ki bu konuşma temel atmıştır barışın. Dünya buna muhtaçtır. Ahmediye cemaatinin konuşması hikmet doluydu. Çünkü belli bir taifeyi suçlamadı. Dünyanın huzursuzluğu bütün dünyanın zaaflarından da dolayıdır dedi. Bizim kendi zaaflarımızı, eksikliklerimizi kabul etmeliyiz ve ondan sonra iyiliğe doğru adım atmalıyız. Bunda öyle İslami talimata doğru dikkati çekti ki hiçbir insan hatadan üstün değildir, hak değildir. Çok güzel bir konuşmaydı. Ve bütün konular, muhtaç olduğumuz bütün konulardan bahsetti. Ve yasa çıkaran insanlara halini dahi söyledi. Sonra diyor ki İslami düşünceyi en güzel bir şekilde ileri sürdü. Ve birçok zor konuyu o kadar güzel bir şekilde beyan etti ki insanların hisleri dahi rencide olmasın. Sonra bir misafir Garner Jeans diyor ki mesaj çok güzeldi. Nasıl din ve dini liderler toplumda barış sağlayabilirler ve meseleleri halledebilirler. Bugünün meseleleri. Şunu dahi beyan etti ki nasıl silahın alışverişini kontrol ederek biz birbirimizle barış ile kalabiliriz. Genel olarak diyor ki biz genellikle birbirimizi suçluyoruz. Fakat Ahmediye cemaati izah etti. Nasıl Batı ve diğer ülkeler kendi karakterlerini rol ödeyerek dünyanın durumunu iyileştirebilirler. Bir Sih bir misafir dedi ki Batılı bir parlamentoya gelerek dünyanın huzursuzluğunda Batı ülkelerinde payı vardır dedi. Mesela şunu aydınlattı ki silah Batılı ülkeler satıyorlar. Onlar teröristlerin elini nasıl geçiyor? Şunu dahi izah etti ki Kanadalılar terörizm için gidiyorlar. Onlardan %20 bayanlar oluyor ve onlar gelecek nesilleri dahi bu konuya alıştıracaklar. Ben asla düşünmemiştim bu konuyu. Bu da benim hoşuma gitti ki Kur'an-ı Kerim ile alakalı olarak söz söyledi. Bizim verdiğimiz sözleri ve emanetlerimizi tamamlamalıyız dedi. Ve çok güzel bir şekilde dedi ki hükümet dahi bir emanettir ve hükümet görevlilerini dahi bu sözleri tam olarak tamamlayarak seçmeliyiz. Şunu dahi söyledi. Yorum yaparak dedi ki Ahmediye cemaatinin imamı şunu dahi söyledi. Müslüman ulemalar ama insanları saptırdılar ve ondan dolayı fesat çoğaldı. Batılı ülkeleri dahi meydan okudu. Onlar şuna iddia ediyorlar ki
vicdan hürriyeti diyor ve bunu artık kabul etmemiz lazım, yerini getirmemiz lazım ve diğer insanların meselelerine katılmamız lazım. Mesela hicab ve camiler vesaire bunlara yasak koymamalıyız. Çok güzel bir şekilde Batı'nın dikkatini çekti İmam Ahmedi cemaatinin imamı. Aynı şekilde parlamentonun bir komisyonu vardı. Ben birkaç örnek sordum. Birçok buna benzer yorumlar vardı. Bayanların ve diğerlerin dahi. Parlamentin medyadaki zikri daha önce başbakan dahi dedi ki bugün Atwa'nın da Mirza Masrur Ahmed ile görüşerek çok memnun oldum Ahmedi cemaatin imamıyla. Resmi mi dahi verdi. Sonra onun bu haber gazeteler vasıtasıyla 4,5 milyona ulaştı aşağı yukarı bu haber değişik yollarla. Aynı şekilde Toronto'da Evan-ı Tahir'da bir sempozyum vardı. Bir sempozyum. Orada 614 gayri Ahmediler ve gayrimüslimler katıldılar. Bunlar arasında değişik insanlar, belediye başkanları, gazeteciler, profesörler, doktorlar, avukatlar vesaire vardı. Presbyterian'ın kilisenin papazı bunu dinleyerek dedi ki bugün Ahmediye cemaatinin konuşmasından ben çok etkilendim. Çünkü bu konuşma barış konuşmasıydı. Doğu ve Batı'yla bir alakası yoktu. Bütün dünya için idi. Bu konuşmanın önemi şudur ki dünyada birçok yanlışlıklar ve korku vardır. Fakat bugünkü programda açık idi. Aramızda ortak şey çoktur ve ihtilaflı konular azdır. Bu çok büyük bir müjdedir. İnsanlar bunu dinlemelidirler. Bir misafir ki kardeşi daha yeni Müslüman cemaatine girmiştir. Diyor ki ben bugün kız kardeşiyle geldim. Çünkü yakın geçmişte Müslüman olmuştur ve ben görmek istiyordum ki Ahmediye cemaatinin talimatı nedir? Ve Ahmediye cemaatinin konuşmasını dinleyerek çok memnun oldum. Benim kız kardeşim o kadar seven ve insanlar hizmet eden insanların arasına girmiştir. Bugün öğrendiğim şeylerden ben çok memnunum. Aynı şekilde ben barış ile cemaatin hizmetleri, dünyada olan hizmetlerinden bahsettim. Bir sempozyumda, barış sempozyumunda. Aynı şekilde bir bey vardı. Parlamentoda Muhammed Asıl Vaci diyor ki bugünkü mesaj çok açık idi. Sevgiyle yaşamalıyız ve hiç kimseden nefret etmemeliyiz. Eğer birbirimizle nefret edersek barış sağlanamaz. Diyor ki ben parlamentoda Ahmediye cemaati imamının konuşmasını dinledim. Ben düşünemiyordum ki parlamentoda bir dini bir lider böyle konuşma yapabilir. Hiçbir korkusu yoktu. Ve hiç korkmadan kendi konuşmasını yaptı. Ve insanlar inandılar ki asıl İslamiyet'in asıl mesajı budur. Savaşlar arkasında bazı insanlar vardır. Onlardan istifade ederler. Ve sonra diyor ki bugünkü konuşmada sevgi herkes için kimseden nefret etmeyeceğiz ile alakalı olarak söz söyledi. Ve bizim de programımız bu olmalı. Ve doğru olan da budur. Sonra Samita Community'nin bir üyesidir. Yusuf Bey diyor ki ben bugün duydum ve gördüm. Ben ondan çok etkilendim. Ahmedi cemaatinin imamı kendi konuşmasında Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in birçok örneklerini ileri sürdü. Ve bizim dikkatimizi çekti ki onlara göre amel etmeye çaba sarf etmemiz lazım. Ahmedi cemaatinin imamı Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğinden şunu da ispat etti ki
Zorla Resulullah hiçbir insanı Müslüman yapmamıştır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bütün insanlara hizmet etmiştir. Kur'an-ı Kerim ile alakalı olarak da İslami talimatını aydınlattı. Kur'an-ı Kerim'de mesela vardı la ikraha fi'd-din ve nasıl Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hristiyan, Yahudiler, Hindular yahut hangi dinden olursa olsun onların haklarını verdi ve dikkatlerini çekti. İnsan olarak hepimiz biriz. Sonra üçüncü fonksiyon York Üniversitesi'nde oldu. Orada York Üniversite Kanada'nın büyük üniversitelerde sayılıyor. 11 fakültesi vardır. Ve onun kampüsünde 53 binden daha fazla talebe orada tahsil görmektedir. Bu üniversitede hocaların sayısı 7 bine yakındır. Bu üniversiteden şimdiye kadar 300 bin öğrenci tahsil görmüştür. Çok büyük bir üniversitedir. Ben sordum. Üçüncü büyük üniversitedir Kanada'nın dedi. Chancellor. Bir Kat Courier adlı birisi Indigenous Elders üyesidir. Toronto Üniversitesi'nin. Diyor ki bugünkü gün bir hediye idi. Öyle sözler dinleyerek çok mutlu oldum. Biz hepimiz birlikte dünyanın barışı için çalışıyoruz. Bunların dahi hakları yenmiştir. En az bunlar öyle düşünüyorlar ki hükümetin bizimle ne yapmalıydı, eski yerel insanlar onların hakkı verilmiyor. Diyor ki dünyanın barışı için çaba sarf ediyorlar. Benim öz olarak sevdiğim şu budur ki imam her ne söylediyse kalbin derinliğinden söylediği bir insan kalbin derinliğinden doğru söylerse daima insanın hatırında kalır. Dünyanın değişik yönden gelerek aynı mesaj ileri sürüyor ki biz onu seviyoruz. Bizim sevdiğimiz programı ileri sürdü. Dünyanın başka yönünden gelerek. Sonra aynı şekilde bir talebe kız vardı. Cheryl Kress diyor ki çok güzel bir fırsat idi. Hepimiz İslamiyet'in asıl talimatını öğrendik. Şimdi ben İslamiyet'ten biraz öğrenmiş bulundum. Ben şimdi yalnız zan üzerinde değilim. Ahmediye cemaatinin imamı barışla alakalı olarak çok güzel sözler söylemiştir. Bu methedilmeye değer sözlerdir. Ahmediye cemaati bize nasihat verdi. Birçok şey talimatla ilgili olarak aramızda ortaktır. Ve ben çok sevdim bunu. Bizim ve sizin yani Ahmedi cemaatinin genel değerler aynıdır. Değerlerimiz. Fakat üniversitenin gazetenin bir hocası bütün öğrencilerini gönderdiğiydi. Başka bir üniversiteden geldiydiler. Bir gazeteci vardı Losal Berani diyor ki ben çok sevdim ki Ahmedi cemaati imamı barış ile kalmamızı bize nasihat etti. Bir jurnalist olmak bakımından, gazeteci olmak bakımından ben kadınlar hakkında yazıyorum. Bir kadındır kendisi de. Fakat dini bir lider bu konuda söz söylerse çok büyük önemi vardır. Ahmediye cemaatinin imamı açık bir şekilde İslamiyet'in dünyasının meselelerini aydınlattı. Çünkü diğer hükümetler onun arkasındadır. Bunu dinleyerek ben çok memnun oldum. Ahmediye cemaati imamı dünyanın programları hakkında biz okuyoruz, eziyet duyuyoruz. Sonra bir papaz vardır. Kur'an-ı Kerim'den ileri sürdüğü sözler çok kolay bir şekilde biz onları anlattık. Kolay dille. Ve özellikle sevdiğim şuydu. Dünyada değişik savaşlar vardır. Onlar belli bir güç altında oluyorlar ve eğer büyük hükümetler yardım etmeyi bırakırlarsa bütün bunlar yok olabilir. Sonra Saskatoon biz gittik. Orada dahi biz basın toplantısı vardı. Yabancılarla değil fakat matbaa vasıtasıyla hemen hemen değişik radyo ve matbaa vasıtasıyla
toplumsal olarak 1,78 milyon insana bizim mesajımız ulaştı. Sonra Mahmud Mescid-i Recaina'da açılış vardı. Orada dahi Cuma'dan sonra akşamleyin bir otelde bir davet vardı camiyle alakalı olarak. 200 misafir katıldı. Orada Saskatoon eyaletin başbakanı ve başkan yardımcısı, belediye başkanı, bakan, İhtilaf Hizbinin lideri, Saskatchewan Üniversitesi'nin başkanı ve başkan yardımcısı, üniversitenin Recaina'nın dini talimat, ilahiyatın başkanı ve diğer papazlar ve polisler vesaire hepsi ona katıldılar. Dini ilahiyatın bir hocası dedi ki Recaina'nın bir camisinin açılışı konusundaki konuşmayı dinledikten sonra diyor ki çok marifet dolu ve çok çekici bir konuşma vardı. Bütün konuşmalardan belliydi. Ben dinler konusunda profesör olarak her ne dinlediysem bugüne kadar Ahmediye cemaatinin en fazla sevdiğim şu buydu ki açık konuşması vardı. Her barış istiyorsa fakirleri göz ardı ederek olamaz. Onlar sancı içindedirler. Bence bu mesaj çok açık idi. Sonra diyor ki bence bugünkü durumu göz önünde bulundurarak dünyanın meselelerini İslami halle üzerinde insanlar yanlış düşünüyorlar. Bu mesajı pek önemlidir. Yani benim söylediğim diyor ki İmam Cemaat Ahmediye bu tehlikeyi ortadan kaldıracağını söyledi ve bizim multikültürel ve multi-religion toplumumuzda çok faydalıdır. Birbirimize saygıyı artırmak için pek önemlidir. Sonra Legislative Assembly Saskatoon'un üyesi vardır. Paul Merriman diyor ki politik ve dünyadaki fonksiyonlar ayrı ayrı olur. Orada insanlar zorla kendi düşüncelerini ileri sürerler ve insanları etkilemeye çalışırlar. Fakat Ahmediye cemaatinin imamı böyle bir şey görmedim ben. Ben zannettim ki çok sevgiyle kendisini doğru çekiyor ve herkesi sevmeye hazırdır. Din ve maneviyat budur aslında. Kendi komşularımızı sevelim ve diğerlere yardım edelim. Komşulara karşı İslamiyet talimatından bahsetmiştim. Ona işaret ediyor. Sonra diyor ki pek önemlidir ki öyle bir cemaat bir cami yapsın. İslamiyet'in asıl talimatını yayan olsun. Çünkü Saskatchewan'ın bütün insanları değişik dinlerdendirler ve herkes bir ötekine saygı göstermeli ve tahammül göstermeli. Sonra Saskatchewan'ın lideri İhtilaf Hizbinin lideri diyor ki güzel bir toplantı vardı bugün. Ahmediye cemaatinin imamı çok kuvvetliydi, gerekliydi. Bizim dinde ortak değerlerden bahsetti. Bize anlattı ki Kanada'nın Ahmedileri insanlığı yer tutmayı severler. Ahmediye cemaatinin imamının mesajı ki biz insanlar sevelim. Herkes kendimiz ne seversek onu diğerler için de sevelim. Bu mesaj hepimiz için önemlidir. Sonra diyor ki tahammül olmalı birbirimize karşı. Sonra öyle değerlerden bahsetti ki hepimiz ona göre amel etmeye çalışmalıyız. Bunlar bizim şehrimiz Regina yahut eyaletimiz Saskatchewan'ı kuvvetlendirmek
terbiyenin bütün dünya kuvvetlendiricidir bu konuşma. Bu mesaj. Sonra Recaina'da medya resepsiyondan sonra gazetede haberler verdiler. Değişik televizyon ve gazeteler vasıtasıyla yapıldı. Kişisel mülakatlar yapıldı. Ve televizyon, radyo, gazeteler hemen hemen 6-7 matbaanın ve medyanın insanları vardı. Gazeteler ve televizyondan aynı şekilde bu caminin açılışından dolayı Recaina ve basın toplantısı neticesinde haberler geldiler. Onlar 1,9 milyon insana ulaştı mesaj, İslamiyet'in mesajı. Aynı şekilde Laid Bakan Mescid Beytullaman'ın açılışı yapıldı. Recaina'dan sonra küçük bir yerdir. Ve orada petrolden görev yapan insanlar oraya giderler. 49 yabancı Ahmedi olmayan misafirler geldiler. Saskatchewan'ın Legislative Assembly'nin üyeleri ve eski parlamento üyeleri, yeni mayor, yakın şehirlerdeki profesörler, belediye başkanları ve birçok liderler vardı. Değişik konular ile ilgili olan eski bakan imigrasyon Jason Kenney bizim eski bir dostumuzdur cemaatimizin. Benimle dahi kişisel olarak alakası vardır. O da oradaydı. Diyor ki Ahmediye cemaati küçük bir cemaattir. Fakat çok iş yapar. Ve İslamiyet'in aydın çehresini gösteriyor dünya insanlarına. Şu anda dünyanın durumu ve terörizm konusunda değişik düşünceler vardı. İslam terörizmin izmini veriyor diye düşünülüyor. Böyle bir durumda Ahmediye cemaati bir iksir durumundadır. Bu öyle bir İslam'dır ki Kanada'nın karakterine göre en uygundur ve burada barışı sağlayabilir. Ve diyor ki ben bu caminin açılışı ve Ahmediye cemaatinin bu turu bütün bu bölge için bilginin çoğalmasına sebep olacaktır ve onların önünde İslamiyet'in güzel resmi çizilecek onların önüne. Sonra diyor ki bugünkü konuşmada Ahmediye cemaatinin konuşması birçok sorudan cevabını verdi. İslam ve cemaat hakkında, cami hakkında bir sorular sorulabilir. Cami yapmak güzel bir şeydir ve bizim de dini değerlerimize aynen ona göredir. Lahore Daruzikr ve Model Town'da bizim kardeşlerimiz şehit edildi. İlk olarak buydu. Bakan idi ve bana taziye mektubunu gönderdi. Başsağlığı diledi. Ve şundan dahi bahsetti ki bu şehitlerin ailelerine Kanada'da biz yer vermeye çalışacağız. Ve bu bakımdan sözünü dahi yerine getirdi. Allah-u Teala'nın lütfuyla bütün şehitlerin aileleri oraya gitmiştir. Bir misafir John Bormley radyoda bir program yapıyor. Diyor ki caminin karakteri hakkında birçok önemli konulardan bahsetti. Sonra benimle alakalı olarak diyor ki dedi ki imam cami yalnız ibadeti için değil insanların toplanması için landıkları bir yerdir ve Ahmediye cemaati bu konuda çok iş yapmaktadır. Her ne zaman bir terörizm olayı olursa Ahmediye cemaati ilk olarak aramızı birleştirme insanları ve birleştirmeye çalışıyor. Sonra diyor ki bu mesaj dahi verdi bize. Vatanı sevmek dimanın bir parçasıdır. İslamiyet'in talimatı budur. Ahmediye cemaatinin insanları toplumun üyesidirler ve her nerede yaşıyorlarsa orada kuvvetli bir şekilde insanlara karışmışlardır. Her nerede insanlar varsa Ahmediye cemaatinin oranın toplumunu kuvvetlendirmeye çalışırlar. Hep. Bundan sonra Calgary'ye gittim.
Orada cemaat dahi büyüktür, büyük şehirdir. Cami dahi çok büyüktür ve güzeldir. Orada 11 Kasım günü Cuma'dan sonra Peace Sempozyumu vardı. Orada hemen hemen 644 misafir katıldı. Ve o misafirler arasında Kanada'nın eski bakan birkaç ay önce emekliye ayrıldı başbakanlıktan, yeni başbakan gelmiştir. O da katıldı. Alberta'nın başka bir bakan, insanlara hizmet, Calgary'nin eski ve şu andaki belediye başkanları katıldılar. Eski elçi Jason Kenney dahi geldi. Üniversite Calgary'nin chancellorları geldi. Mayor ve dipti mayor, belediye başkanı ve yardımcıları geldiler yakın bölgeden. Bir fakültenin başkanı, belediye yasa değişik insanlar, 600'den daha fazla insan katıldılar. Çok güzel bir toplantı vardı. Okumuş insanların, bilgili insanlar. Kanada'nın eski bir başbakanı Stephen Harper kendi düşüncesini ileri sürerken dedi ki, ben Ahmediye cemaatinin konuşmasını birçok yerde dinledim. Ve daima İslamiyet'in barış dolu mesajını insanlara ulaştırmıştır. Sonra yorumunu yaparak diyor ki bu konuşmadan sonra bu akşam da aynısını yaptı. Bu çok yüce bir mesajdır. Onun cemaatinin bütün üyelerinin aksidir bu. Sonra diyor ki bence Ahmediye cemaatinin yorumu pek önemlidir. Ve her bir insan bunları dinlemeli. Çünkü bugünkü devirde teröristler İslamiyet'in adını kötüye çıkarmak için hazırdırlar. Ve genel insanlar zannederler ki asıl İslam budur. Sonra diyor ki İslamiyet'in anlamı barıştır. Halife bunu dedi. İslamiyet'in anlamı barıştır. İslamiyet'in barışı Allah ve mahlukatını sevmektir. Sonra diyor ki Ahmediye cemaati bütün meseleleri ve dünyanın bütün meseleleri, Orta Doğu meseleleri konusunda çok hikmet dolu bir şekilde aydınlattı. Sonra diyor ki çok zor bir konuydu bu. Fakat çok düşünceli bir şekilde bundan bahsetti. Ben bunları bütün insanlara nasihat edeceğim. Eğer Ahmediye cemaati imamının konuşmasını dinlemedilerse lütfen onu dinlesinler. Aynı şekilde Nahid Menchi Calgary'nin belediye başkanı diyor ki çok güzel bir konuşmaydı. Çok cesaretli bir şekilde İslamiyet'in barış dolu talimatı ileri sürüldü. Ve dedik İslamiyet'te asla terörizmin için yeri yoktur. Müslümanlarla temsilen öyle bir şey dinlemek çok mutluluk vericidir. Bu Ağa Khani'dir kendisi. Oranın belediye başkanı. Ağa Khani. Sonra Calgary Üniversitesi'nin bir profesörü kendi karısıyla birlikte geldi. Diyor ki bu mesaj, barış mesajı pek önemlidir. Biz temel olarak Hollanda'danız ve bizde bir söz vardır ki hiç kimseyi insan bilgisi yoksa insan onu sevemez. İslamiyet'in durumu da aynen böyledir. İslamiyet'in durumunu öğrendiğimiz zaman insanın hoşuna gider. Bugün İmam Cemaat Ahmediye'nin konuşmasını dinledik. Bundan sonra biz İslamiyet'i daha iyi bir şekilde anlayacağız ve eskisinden daha İslamiyet'i seveceğiz. Sonra Alberta partinin lideri ve Calgary'nin yasa meclisinin başkanı dedi ki, üyesi dedi ki çok etkileyici bir konuşmaydı. Bugünkü dünyanın konuma göre geldi. Calgary ve Kanada insanları öğrendiler ki İslamiyet barış sever bir dindir. Bunu diğer insanlara da ulaştırmalıyız. İslam barıştan yana bir dindir ve asıl olan da şudur. Sonra Bayan Little Chef kendi konuşmasını, kendi yorumunu böyle yapıyor. Ahmediye cemaatinin imamı barış üzerinde durduğu konuşmasında. Bu çok güzel bir şekil idi. Ben İslamiyet hakkında az bilgim vardı. Korkuyordum ve medyada
ki haberlerden dolayı ben şüphe içindeydim. Düşünüyordum acaba Kur'an gerçekten fesadını mı telkin ediyor? Bugün sonunda sorularımın cevabını buldum. Ahmediye cemaatinin imamı Kur'an-ı Kerim'in referanslarını ileri sürdü ve ispat etti ki İslam barış dolu bir dindir. Eskiden ben bir doğu ülkesinden olan bir insanıyla görüştüğümüzden korkuyordum. O bana saldırmasın diye. Fakat bugün öğrendim ki İslamiyet'in talimatından asla korkmamalıyız. Ahmediye cemaatinin imamının verdiği mesaja biz çok muhtacız. Çünkü dünyada çok fesat oluşmuştur. Ve Ahmediye cemaatinin imamı bütün insanlar anlattı ki nefret yerine sevgi ve sempati ile karşılık vermeliyiz. Sonra Kelle Bey adlı bir bayan vardı. Diyor ki ben düşünemezdim ki ne kadar programa katılıyorum ben. Diyor ki ben kendi dostumu memnun etmek için geldiydim. Mutlaka katıl dediydi. Çok bilgili bir kadındır. Fakat ben çok memnunum ki ben geldim. Ben asla böyle bir program görmedim ki orada her taraftan olumlu düşün. Ahmediye cemaatinin imamının konuşması pek güzel idi. Ben dahi öğrendim. İslamiyet öyle bir dindir ki her kavim, nesil ve dini hoş geldin diyor. İslamiyet'ten asla korkmamamız lazım. Bunun asıl ihtiyacımız şudur ki biz Müslümanları iyi bir şekilde anlamaya çalışalım. Sonra diyor ki yabancı düşünürlerin referanslarından bahsetti. Ben bazı oryantiyalistlerden, Stanley Poole'dan bahsettiydim. Onlar Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkındaydı. Nasıl barış sağladı ve nasıl davrandı. Onunla alakalı olarak diyor ki yabancı düşünürlerin referanslarını okudu. Benim çok hoşuma gitti. Nasıl onlar kendi düşüncesini ileri sürerken peygamberinin barıştan yana olduğunu söylediler. Gayri Ahmedileri dahi onlar için gereklidir. Tanıdıklarını getirdiler. Fakat tanıdıkları konusunda İslamiyet'in güzel talimatını dahi söylemeliyiz ve böylece tebliğ kapıları açılır. Değil ki dünyadaki sözlerden bahsedelim ve İslamiyet hakkında asla bilgi olmasın. Şimdi eski dostluk düşündü ki ben dostum için toplantıya katılayım. Fakat bir Ahmedi bayan İslamiyet hakkında bilgi vermemişti ona. Bu konuda da bizim genç kızlar ve erkekler dikkat etmelidirler bu konuda. Calgary polisinin birisi Bob Fisher görevli dedi ki çok ilgi çekici bir konuşmaydı. İslam nasıl multikültürel talimat veriyor. Burada biz çok ihtiyaç vardır bu talimata ve İmam Cemaat Ahmediye bütün insanlardan bahsediyor ve bütün dinlerin ortak çalışmasını methediyor. Benim kalbimi okşadı. Dünyadaki ilişkilerden bahsedince dedi ki bu meseleler nasıl halledilebilir ve Kur'an-ı Kerim ile ve referans vererek dedi ki İslam barıştan yana bir dindir ve Müslümanlar her konuda barışı yapmalıdırlar. İster diğer birisinin niyeti dahi bozuk dahi olursa. Bir misafir diyor ki ben çok hoşuma gitti. Anilali Yuan Ahmediye cemaatinin imamı Kanada'nın eski başbakanı önünde Batı insanlarına dedi ki onlar adalet yapmalıdırlar ve dünyanın meselelerinde kendi karakterini düşünmelidirler. Ahmediye cemaatinin imamı doğru söyledi. Dünyanın meselelerinin sorumlusu bir insan değil ya bir takım değildir. Indigenous community vardır Kanada'da. Oradaki yerel insanlar kendi kabilelerinde yaşıyorlar. Genellikle şehirlere dahi gelirler. Fakat birinci nasyon olarak isimlendirilir. Onlar yereldirler. Onlardan birisi diyor ki Lee Crushield diyor ki çok hoşuma gitti ki Ahmedi cemaatin imamı çok cesaret göstererek İslamiyet'e atılan suçları İslam terörizmi talim ediyor ona karşılık verdi. Çok hoşuma gitti bu da. Ahmedi cemaatinin imamı
İslamiyet'in sayfasından referans vererek ispat etti ki böyle itirazlar yanlıştır. Yani Kur'an-ı Kerim'den. Sonra diyor ki Ahmediye cemaati batılı ülkelere nasıl söylediyse doğuda mesela veriyorlar. O da dost doğrudur. Ahmediye cemaatinin imamı İslamiyet'in savaşından bahsederek bir cümle söyledi. Bu cümleyi ben çok sevdim. Daima onu hatırımda tutacağım. Yani İslami savaşlar şu bakımdan sapıldı ki to stop hand of oppression. Zalimin elini durdurmak için. Ben biliyorum diyor. Sizin halifeniz zulüm ve aşırılığı iyi biliyor onun anlamını. Onun için ben zannettim ki bu halife bizim sancımızı iyi bir şekilde anlayabilir. Değişik kabileler vardı. 10 liderler oradaydı. Onlarla dahi görüştüm. Ve burada dahi tebliğin programlarını dahi yapacağız. İnşallah yollar açılacak. Calgary'de değişik radyo ve medya vasıtasıyla haberler yayınlandı. Onlar 8-10 kanal ve gazeteler haberler verdiler. Büyük haberler vardı. Milli gazeteler dahi vardı. Toplumsal olarak Calgary'deki matbaa basın toplantısı vesaireyle 5 milyon insana mesajımız ulaştı. Kanada turu esnasında medya haber verdi. Onlarda 32 televizyon kanal 5 dilde haberler yayınladılar. Onlar vasıtasıyla 40 milyon insana mesaj ulaştı. Radyo toplumsal olarak 6 dilde 30 haber yayınlandı. Onlar vasıtasıyla 800 bin insana mesaj ulaştı. Gazeteler toplumsal olarak 227 gazetede 12 dilde haberler yayınlandı ve mülakatlar yayınlandı. 4,8 insana mesajımız ulaştı. Sosyal medya vardır. Elektronik medya vasıtasıyla 14,6 milyon insana mesaj ulaştı ve toplumsal olarak tahmin vardır. Bütün eğer hepsini birleştirirsek 60 milyondan daha fazla insana mesajımız ulaştı. Elhamdülillah. Bu Allah-u Teala'nın bir lütfudur. Bu lütfu ve değer vermemiz lazım. Ve onu korumamız lazım. Ve özellikle Kanada'nın Ahmedileri buna dikkat etmelidirler. Ki Yüce Allah'ın lütufları daha da çoğalsın. Daima hatırınızda olsun. Bizim her işimizde Ahmedi diyet ve gerçek İslamiyet'in mesajını ulaştırmak niyetimiz olmalı. Tevhidi yerleştirmek niyeti olmalı. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağını dünyaya dalgalandırmak niyetimiz olmalı. Eğer bu olursa o zaman Allah-u Teala bizim işlerimize bereket verecektir. Allah-u Teala bize onu nasip eylesin. Amin. Ben şimdi Peace Village ve Board of Peace'teki Ahmediler, oradaki Ahmediler vardır, onların çoğu %99 Ahmedidirler. Onlara dahi söylüyorum. Kendi Ahmedi ortamlarınızı yaratın ve çaba sarf edin. Gerçek İslamiyet'in örneğini siz ileri süren olunuz. Ve hilafete nasıl sevgi ve ihlas orada gösterdiniz ben oradayken, daha sonra dahi onu çoğaltan olun. Ve çoğaltmaya devam edin ve asıl hedefinizi unutmayınız. Biz Allah-u Teala ile alaka kurmalıyız. Ve onun ibadetinde asla tembel olmamalıyız. Allah-u Teala onlara ve bana dahi onu nasip eylesin. Amin. Hepimize. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyhi ve na'udzu billahi min şururi enfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله